Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ Раҫҫейри ытти регионта е ют ҫӗршывсенче пурӑнакансем пӗр сцена ҫинче пухӑнса чӑваш халӑхне хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтараҫҫӗ. Шупашкар хулинче ентешсен «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ иккӗмӗш фестиваль иртет. Йӗркелекенсем кӑҫал 3 концерт лартма палӑртнӑ. Фестиваль классикӑран пуҫласа рок таран концертпа уҫӑлчӗ. Куракансем чи малтанах Михаил Глинкӑн «Руслан тата Людмила» оперинчи увертюрӑна итлерӗҫ. Дирижер вырӑнӗнче Беларуҫ Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Виктор Бабарикин. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче унӑн кукамӑшне Беларуҫрен Чӑваш Ене ӗҫлеме янӑ. Кунтах вӑл качча тухнӑ. Чӑваш Енре тӑвансем пурӑнаҫҫӗ манӑн. Юлашки хут кунта 5 ҫул каялла пулнӑ, тет Виктор Владимирович. Дирижерпа пӗрлех Беларуҫрен Чӑваш Ене паллӑ сӗрме купӑсҫӑ Олег Паулӗ тата пан флейтӑпа калакан Игорь Левчук килнӗ. Ентешсен «Ҫӑлтӑр» ушкӑнӗ фестивале кӑҫал 16 ентеш хутшӑнмалла. Кӑҫал пирӗн пандемине пула ӗнтӗ нумай ҫӗршывран килсе ӗлкӗреймерӗҫ. Икӗ ҫӗршывран анчах Эстонипе Белоруссинчен пулаҫҫӗ хӑнасем. Раҫҫей Федерацийӗнчен вара нумай хуласенчен пулаҫҫӗ. Екатеринбург, Хусан, Чулхула, Мускав, Питӗр тата ытти хуласенчен те тейӗпӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗш тата 23-мӗшӗнче тата тепӗр икӗ концерт пулӗ. Унта музыка инструменчӗсемпе калакансемпе пӗрлех юрлакансем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.